My country people dem, today na the 1st of October 2022, and the propaganda videos from the Amba terrorists, dem don dey comot. Today, I go pay special attention for Lebialem only. We go compare the 1st of October for 2022 with 2020 and 2019 for show wuna the evolution and the trajectory wey the Amba terrorism e dey take and how dem dey go towards extinction. But first, wuna watch the video wey dem release am today, the 1st of October 2022, and then we go talk after. Fighting for the freedom in the name of Jesus, we shall conquer. Ambazonia, fighting of the kingdom in the name of Jesus, we shall conquer Ambazonia. Today, 1st of October 2022, here live in Lebialem. As you can see, in Lebialem, we are celebrating 1st October under the command of King Daiman. As you can see, Fighting for their freedom. Fighting for the freedom in the name of Jesus, we shall conquer Ambazonia. Fighting for the freedom. Here live in Lebialem. As you can see, the people of Lebialem passes a message to the international community that they want freedom. They want the release of their people from prison. As you can see, today, 1st of October 2022, the people of Lebialem marching, demonstrating, as you can see, demonstrating, as you can see, demonstrating, as you can see. Yes, these are the LAF forces, as you can see, special squad, as you can see, as you can see, as you can see. Yes, continuation of the people of Lebialem celebrating 1st October today, 1st October 2022. As you can see, they are celebrating 1st October. To understand the context of the video, wuna get to know say this video, e be be recorded na on the 27th of September 2022. Dem be go for some small market, dem force this population for carry branches for march. Na why that wuna see the population, dem dey hide their face. Dem dey use grass and any kind thing wey dem fit get their hands on for hide their face. The people dem be forced. And also, wuna count the number of the Amba terrorists wey dem dey in this video. Na the only video this wey wuna go see am, e comot on the ground inside the whole of Lebialem today. And I go explain more later. Wuna watch. Okay, still today, 1st of October 2022, I want for remind all prisoners of war wey dem dey for prison, the Naira 10 and the rest. Say make wuna know say we never forget wuna. ALA, Ambazonia Liberation Army, wey na the People's National Army, led by King Daiman, no fit ever drop down yi weapon till Buea. Because if we drop down our weapon, wuna own don finish. So I wan give wuna assurance say we no go ever drop down our weapons till dem release wuna all and till dem go for dialogue table. Na wetin that wey we want for this 1st of October, for pass that information for the international community for hear am fine. So as wuna fit see am, for 2022, the population dem be forced for march. Na why that wey dem dey cover their faces. Na why that wey dem be intimidated. Dem just go gather dem for market and dem dey always pre-record these videos dem because dem dey fear the consequences of wetin wey go happen if dem dare for try for assemble a population together on a date wey dem tell people dem say make dem come assemble, the information e go leak because black legs are everywhere. But also, I hope say wuna don count the number of the Amba terrorists wey dem dey for that video. Me, by my own count, I fit talk say dem dey around less than 10. Even when you count the six or seven wey dem dey in the video and the one or two wey dem dey hold the camera and the other one or two wey dem don leave am for like security, for make sure say if any person wan come, like Cameroon government, dem go run. So if you count all the Amba terrorists down for the whole of Lebialem, as I don always tell wuna, for this 2022, they do not reach 20 in number. Now, na Agbo Oscar, so-called General Daiman, e gang this, and wuna fit see the display wey dem dey display am. Dem want you for get the impression say dem plenty in number. Dem want you for get the impression say e dey so dem fit cause any kind of harm to the Cameroon government. But the reality na say wetin? The number of Amba terrorists wey dem dey on the ground inside Lebialem is less than 20 in number. And I go explain more. Now, make we look at the video wey e be comot from the same Lebialem for 2020, 2 years ago. Wuna watch and listen. Today, 1st October 2020, here cometh the Major General Yeke, King of the Forest. You can see guerrilla fighters of Lebialem under Major General Yeke on the lead of the march past here in Alou, Lebialem. You can see General Bright on the command. Over. So once again, wuna see that one na General Ayeke. We be don wipe the full throway am about 20 days after e record this video. We kumkumize the shit no wipe lass for October 2020. And many of these pikin dem, the Amba terrorists wey wuna see am for that video, we don already kumkumize am. Dem don run, dem dey for DTR center, Francophone zone, or dem go Nigeria. So na the reality that. Na why that wey wuna see the video for 2022, the pikin dem no reach 20. When wuna look at the video wey this Amba terrorists dem, this Ayeke yi gang dey make am for 2020, you go count the number of pikin dem wey dem dey for that video. You go see am say dey so, dem be actually fit reach around 20 something to 30 pikin dem for that video for 2020. Once again, wuna see the population, dem be forced. Dem just reach, gather dem for market square, force dem for carry those plants and those placards wey dem don write nonsense for dey, force dem for hold am, dey march. That one na 2020, my country people dem. Now, make we go back a year. We go to 2019, at the very peak of Ambazonia terrorism. Wuna watch this video. The notables of the Lebialem County, crowned by the king himself, King Masha, on the occasion of the 1st of October 2019 in Lebialem. You can see things for yourself happening. You can see how the population, you can see the population. That is the great king, King Masha. He greets the population. He greets the population. You can see a wonderful man crowd. You can see a wonderful man crowd. That is there to receive him. That is him, he take his seat. Oh, that is a great king. That is a great king. That is a great king. That double as Field Marshal. On the occasion of the 1st of October 2019. See, today, 1st of October 2019, Independence Day of the Ambazonia. You can see the wonderful mammoth population that gathered in this palace for this occasion. What is about to happen now is the military display and the military honor. Very set. Military honor and display. See the population. That is the king that takes his seat in the tribune. Yes, my country people dem. 2019, October the 1st. Na Oliver Lekeaka that with the so-called Red Dragons. Make wuna understand. 2019 was the peak of Ambazonia terrorism. For Lebialem alone, dem be get more than 1,000 Amba terrorists for Lebialem alone for 2019. Today, for 2022, we don show wuna the video. Dem no reach 20 in number. So the question is, where dem dey? Where dem dey? Where have they gone to? From Oliver Lekeaka, yi sef sef, wusai e dey today? Firewood fall for yi head, no be so? Just sleep quiet. Yeah. No, e no sleep quiet. E shake small, you know, like fowl wey dem turn yi neck. E go gbu, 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 gbu. Clovis, show we how e die. Show we. No, the one wey dem turn yi neck, dem hold yi feather, e just make so. Dem turn yi neck, hold yi feather, dem hold yi foot dem. Na so Oliver Lekeaka take die, massa. Hot die. Hot die. No, no, show me again. That's the one wey dem hold yi feather, dem turn yi neck, hold yi feather, hold yi foot dem, just make so. You dey like man wey don kill plenty fowl. Oliver. No stress. Oliver. I say, me, Ayeke no continue. Ayeke go say, okay. Dem continue that fight for Maryland. Ayeke go say, you no come, man. I go show you for you. You know, big father for this place. Ayeke go before you. Yeah, Ayeke get rank. Yeah, Ayeke get long. But na him be first boy, you know. Yeah. But na him now dey go meet up for Maryland. Exactly. He will come like Sangalong. First boy. Exactly. He dey first in the war front, he be first in all thing. Maryland, na him be first. So, I go cut that video wey you imitate how Oliver take die, send am for Chris Anu and yi family. Dem go come find you. You no go step foot for Ambaland. Ambaland, na wonder we no say Ambaland we enter out of. Yeah, we enter. Those four assassins dem, dem no kill you for Ambaland, or na wetin dem call am? Massa. Noise makers dem. Inside black bush, the thickest bush. E be dey hide for some place wey na valley, na e be hidden. E mean say na true, na e must be. But part of the story Chris Anu talk na true, na say add sugar and Maggi, no? Yeah, because part of the story say dem be catch na Amba, one of the so-called Red and then dem lead dem to, na true. Because for dem go find wusai wey e be dey, if dem be need person for take dem go, no? That Red Dragon wan come sleep for house, make sleep for bush, just no easy, no. And then e wan come hear good. Make am relax. Yes, like Ayeke, wetin happen? Dem deliver yi free kumkum for October 2020, right? And a bunch of dem, dem don kumkumize am, and then not to talk of the Amba versus Amba infighting. Dem don kill kill themselves. And then some one, dem don run, dem go Nigeria, DDR Center, Francophone zone, and then the ones dem wey we kumkumize am. So wuna fit see na the trajectory that for 2018, 2019, the peak of Ambazonian terrorism. I always like for refer to Lebialem because e dey explain for wuna in pure, whether na numbers, the videos, because we get evidence in the numbers, evidence with the videos, pictures, and everything else, the propaganda wey e be dey comot from Lebialem, e be be unrivaled for 2018, 2019. But today, where dem dey? When was the last time wuna hear say dem even by mistake, na by mistake, dem pass shoot gun for some bending corner for Lebialem? It doesn't happen for this 2022 because of the fantastic work wey we the Black Legs don do am for Lebialem, especially my countryman, our favorite Bangwa man, Beltus Atesong, and also a bunch of other people dem, the Black Legs wey dey work in the background, wey dem no dey put their face, their names, and their voices on video, like Beltus. We thank wuna plenty for this fantastic work. Na because of wuna work wey e don make am banks dey open back for Lebialem, schools dey open. Wuna see the IDPs dey return. Wuna see even credit unions dem, churches, markets dem, dem don dey open back for Lebialem. The vast chunk of Lebialem, more than 80% of Lebialem population now, dem dey live peacefully. Dem no dey get all those random kidnapping for ransom, shootings and violence, noise and all of that nonsense. E don end for Lebialem, except for a tiny part, about less than 10, 20% of Lebialem in the bushes, in the interior, wey dem still get some Amba terrorism activity. And even this Agbo Oscar, e dey hide na for that thick forest wey human beings no dey for dey. For that forest wey dey for corner Tali 1, Tali 2, inside that bush wey dey na for Manyu sef. And then dey cross enter inside for Lebialem one one time for come commit atrocity, then run go back inside bush. That is what we have successfully achieved in the Anglophone zone, in the vast areas dem. Lebialem na just one case study. Lebialem, The Amba terrorists, dem no dey even stay for dey. Dem dey stay na for the border with Momo and the border with Manyu, and then dem just enter, kam commit atrocity, and then dem run, go back out. Because black legs dem plenty now for Lebialem. Now, if you go back for 2016, 2017, when these same Bangwa people dem be comot go march, I will get all those videos dem. I go play the video while wey me I dey talk. Of Fontem, Lebialem, in Menzi precisely. They are moving from the central DO to the SDO. You can see them in numbers. More than 5,000 people here. They are moving to the SDO, of which the SDO has ordered his military people, respecting the people by sending down the flag of La République du Cameroun. You can see them. You can see them. They are uncountable in their numbers. You can see yourself. It's being led by women singing Song of Liberation. Wuna go see the population wey dem be comot for that 22nd of September 2017, wey dem be fool dem. Say make wuna go march, United Nations dey come, dem go give wuna independence. Dem say UNESCO don ban school year and all of that nonsense. These Bangwa people, dem no be hold no peace plan, dey cover their faces. No, dem be put their faces out. Dem no be dey hide. Dem march go na for DO's office. Dem march. Say dem go see SDO. Yeah, dem talk about Ambazonia. Dem wave that blue and white rag. Okay, that was 2017. Dem no be dey hide their faces. What has changed between then and today? You see am say e dey so the population don get small sense. Dem don dey get the consequences of their own actions and dem learn from it. Na why that wey you see no man no wan put yi face or yi name or anything for do with Ambazonia anymore. No man e no wan do am because dem don chop better kumkum. Dem don feel the pinch, the consequence of their stupidity. E don come visit dem. Na why that wey dem learn, because Anglophones dem, dem na people dem wey dey only learn from their own mistakes dem. Like how dem talk say, experience is the best teacher. No, Anglophone talk say, experience is the only teacher. So na why that wey I dey tell wuna say it was necessary for Anglophones dem for carry chaka from Kradai guns for go fight Cameroon government. It was very necessary because the Anglophones dem wey dem don dey agitate, dem don always want for carry guns for go face Cameroon government. They did not know what they were asking for. So finally, when dem don go achieve wetin wey dem don go scratch that itch, now dem see am how e backfire. Na why that wey dem learn sense. Na why that wuna see this population now so, no man no fit fool dem say go show your face for Cameroon military anywhere else, go menya nyanya, because black legs are here and black legs dem no dey take prisoners. We dey operate exactly like Amba terrorists. We no get we prison. We dey just kumkumize you one time. We sunshine you one time, and then you feel the consequence of your own stupidity and your own actions. That is it. So wuna fit see how for 2019, this population dem go out there, wuna see that part dem wey dem dey march, dey sing other noise. Na chief for villages. No man no dey hide yi face. Na 2019 that. That's when Amba terrorists dem had power. Dem had influence. Make I tell wuna, make wuna no ever joke. For 2018, 2019, the truth and the reality na say wetin, dem be get influence. They used to have influence over our people, for manipulate dem, for convince dem for go commit suicide. Dem say make your territory ungovernable. Report your brother, dem call dem black legs, dem go kill am. They used to have that influence, that power. But we, the black legs, we turn the tables upside down. We change the whole dynamics and the whole story. For 2022, the reverse is true. You see am now, Amba terrorists for Lebialem, dem count a number of less than 20. No matter, I know make wuna talk say dey so, dem get different gangs dem. Wrong. For Lebialem, you only get na this Diamond Agbo Oscar gang wey e still get a few pikin dem. Yes, you get Bride, Asongu Bride, e get a few pikin dem. Na why that I talk say for this Agbo Oscar gang, dem be less than 10. Wuna count am wuna sef. No, e record the video, no, e dey broadcast am say today na the 1st. Wuna count the number of shit no wipe lass wey dem dey for that video, wuna tell me. Count am, you sef sef kam tell me the figures, kam tell me the number. And then now I don show wuna video for 2019 wey dem dey celebrate so-called 1st of October. Wuna go try, go attempt na attempt for count the number of Amba boys wey dem dey for that video. E be impossible because there were hundreds. So now ask yourself the question, where dem dey? For wuna wey wuna talk say we never kumkumize Oliver Lekiaka. No, well, we no kumkumize yi. Firewood comot fall for yi head. Wuna wey wuna talk say firewood never fall for yi head, wuna go find we Oliver. Na 1st of October this, no? E go make noise? E go celebrate 1st of October? I dey ask o. If e celebrate am, wuna find the video, send am for me, I go broadcast am. Okay, wuna talk say e still dey alive, no? Good. Make e celebrate 1st of October, make I see am. Wonderfoolish international idiots. I want to give you the good news. Field Marshal, the king of Ambazonia, is not dead. Say openly that Field Marshal, he used to call himself the king of the forest, has been killed, has been neutralized. He is the one just behind me. Field Marshal is not dead. And I want each and every one of you, after this show, put on your wall, post, "Long live Field Marshal the King." We are speaking live, not dead. And I'm telling you, he's not dead. He's not dead. So why will you be saying those who killed Field Marshal, who killed him? You're indirectly trying to assume that he's dead and accepting. He's not dead. He's alive. He's alive. And you want to ask me where he is? I know exactly where he is. And I'm not going to tell you because I'll be releasing another information for La République du Cameroun. And I'm not going to do that. Field Marshal will live and see the freedom of Ambazonia. For that one, I can guarantee you. So Yes, today the 24th September 2020, you can see dem don get guys from a very tough battle at Ndumbin. You can see all of them, they are back safely. We would like to get a word from the second in command of the guerrilla fighters of Alou, and also the regent of the second in command of the guerrilla ninjas of Wabane. So we would like to get a word from the second in command of the guerrilla fighters of Alou. Okay, fine. I would like to express myself in a pidgin English language. I dey salute all the Ambazonian people dem, all the generals for Ground Zero. Na me be General Bright, second in command of the guerrilla fighters of Alou, Lebialem. Yesterday be 23 September 2020, wey we be get an occasion wey our two major generals be get their birthday celebration, which are Major General Ayeke of Alou guerrilla fighters and Major General Diamond of Wabane. I no go talk much. I dey for here with the second in command, wey go try, e go explain more. But make I talk the thing wey e dey. Yesterday, La République du Cameroun, dem come for come scatter the occasion. But thanks be to God, dem dey ever talk say, "Together we stand, divided we fall." We don team together, the Alou guerrilla fighters and the Wabane guerrilla ninjas, dem don team together for liberate Ambazonia land. If La République wan send more, make dem send more. Dem go come meet up we for Ground Zero. We dey together. I no go talk plenty. I go want am say make Lieutenant Colonel Tiger of Wabane, make e talk small. Bon. Dog. Dog e dey bark or e dey waka. All Falang Gong Bip. Na papa wey don train me up. Two fathers gave birth to me. Me. And I dey bark, I dey bite. Look at La République for behind maquisard. Dem say e don die, but e still be alive. Look at uniform. Dem dey chop puff puff, makara mantong, garri. Look at, you send children the bush to meet the two majors, Major General Yeke and Major General Diamond. Hey, sorry for you. Your days are near. Make your timetable. Make your timetable. I dey fear, I don wear glasses. Okay. I don move am. I no dey see am. Time dey, I no get place for talk, but envoyez les autres. Même tu pars là-bas à Koutaba, tu envoies les autres. On ne peut même pas sortir dans notre pays. On va tuer. Hey, méfiez-vous, hein. Wuna hear we? Yes, pa. We hear you, papa. Wuna hear we? We hear you, papa. Obembe! Obembe! We don touch, touch dem. Na me, Major General Diamond, General of Army, Ambazonia Liberation Army, Guerrilla Ninjas of Alou. We don touch, touch dem. Major General Yeke, tell dem. Send more, that's all. Send more. We need more.